លោកថាខ្ញុំនៅមានខ្ញុំជាមេរៀនមនុស្សខ្ញុំចង់ផ្ដាំទៅថាគ្មានអីមនុស្សធ្វើមិនបានទេបាទបាទគ្មានអីដែលមនុស្សធ្វើមិនបានទេខាណាពេលខ្លះទៀមទានទៅពេលវេលាពេលខ្លះយើងអត់មានឱកាសនឹងធ្វើហើយវេទិកានេះខ្ញុំចង់ជជែកជូនដែរថាជីវិតរបស់ខ្ញុំនៅសល់ពេលខ្លីហ៎ បាទទៅទៅអាចចែកទំលែកតិចតិចពីរឿងផែនការមើលពីព្រឹករហូតដល់ល្ងាចហ្នឹងយ៉ាងម៉េចខ្លះដូចមិញនេះអាចដំបានលើកឡើងហើយចាបានន័យថាក្នុងនាមជាឪពុកម្ដាយយើងអត់ប្រកាន់តួនាទីទេគឺជាការយកយល់ថាបើសិនជានាងខ្ញុំរវល់ក្នុងការងារហត់បានបំពេញភារកិច្ចក្នុងការជូនកូនទៅព្រឹកឬមួយក៏ពេលល្ងាចបានទៅយកអញ្ចឹងគឺគាត់អ្នក ជួយនៅក្នុងការងារនឹងចាហើយមួយទៀតតកតងជាមួយនឹងមិញគាត់លើកបានលើកអស់ហើយអ្វីដែលសំខាន់មួយទៀតគឺដូចដែលនាងខ្ញុំបានជម្រាបចឹងនាងខ្ញុំមានកូនស្រី២នាក់អញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងការអប់រំផ្នែកការថែទាំរាងកាយចាអនាម័យក៏ដូចជាបញ្ហាសុខភាពផ្សេងៗព្រោះគាត់ចូលដល់ដំណាក់កាលមួយដែលពេញវ័យ ແລະគាត់ត្រូវធ្វើការផ្លាស់ប្ដូររាងកាយចាមិនថាកូនស្រីពួកនេះខ្ញុំមានដល់ពីរនាក់នោះចាអញ្ចឹងគឺនេះគឺជាភារកិច្ចមួយរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងការអប់រំក៏ដូចជាណែនាំគាត់បន្ថែមតកតងជាមួយនឹងការគាត់ប្រកាន់យកនៅអនាម័យក៏ដូចជាចំណេះដឹងបន្ថែមក្នុងការផ្ដល់ឲ្យគាត់ពីការប្រែប្រួលរបស់គាត់នឹងមានយ៉ាងដូចម្ដេចដើម្បី ឲ្យគាត់យកទៅអនុវត្តជិះផុតពីជំងឺផងទាំងពួងអញ្ចឹងណាចានេះគឺជាចំណុចមួយដែលនាងខ្ញុំបន្ថែមទៅលើអែដាមហើយដោយតកតងជាមួយនឹងកូនប្រុសដូចនៅក្នុងពេលនេះគឺដល់គាត់ទៅជាប់បាក់ដប់ចាអញ្ចឹងគាត់ត្រៀមនឹងដាក់ពាក្យចូលប្រឡងនៅតាមសាកលវិទ្យាល័យនានាចាអញ្ចឹងគឺយើងមានជាវេទិកា មិនជាវេទិកាយើងឡាយចេះទេប៉ុន្តែជាវេទិកាដែលយើងជជែកគ្នានៅក្នុងក្រុមគ្រួសារចាថាតើមុខវិជ្ជាអីដែលគាត់ចាប់អារម្មណ៍គាត់ចូលចិត្តហើយជាសក្តានុពលរបស់គាត់ចាអញ្ចឹងយើងលីស្ដដោនទាំងអស់តើមានមុខវិជ្ជាអីដែលអាចមានពេទ្យមានគ្រូមានខាងវិជ្ជាសាស្ត្រក៏ដូចជាមានខាងវិស្វករអីចឹងជាដើមឡានណាអញ្ចឹងយើង បង្ហាញគាត់អំពីចំណុចមួយមួយហ្នឹងថាតើអ្វីដែលជាគុណសម្បត្តិអ្វីដែលជាចំណុចល្អនិងចំណុចដែលថាគាត់ត្រូវពង្រឹងបន្ថែមដាក់ទៅលើសក្តានុពលរបស់គាត់ចានិងបីយើងធ្វើម៉េចគាត់អាចឈានទៅរកការសម្រេចចិត្តនៅក្នុងការដាក់ពាក្យចូលប្រឡងនៅតាមសាកលវិទ្យាល័យហើយនេះខ្ញុំបញ្ជាក់ពីម្សិលមិញហ្នឹងគឺទទួលដំណឹងល្អដែរដែលវាយើងគិតថាវាជាជោគជ័យមួយសម្រាប់ ការទទួលបានលទ្ធផលរបស់កូននៅការប្រឡងនៅសាកលវិទ្យាល័យគឺគាត់ជាប់អាហារូបករណ៍នៅសាកលវិទ្យាល័យមួយចារៀនផ្នែកខាង telecommunication ចាហើយនឹងមួយទៀតគឺជាប់ខាង សាលាភាសាវិទ្យាស្ថានភាសាបរទេស IFL ចាហើយនឹងត្រៀមមួយទៀតគឺប្រឡង 8 ដែលជាចំណងចំណូលចិត្តប៉ុន្តែសារដាក់ពាក្យហើយបើអត់ទាន់ដល់ពេលប្រឡងចាប៉ុន្តែគឺគាត់ត្រៀមហើយ គាត់ត្រៀមថានឹងបើសិនគាត់ចូលចិត្តគាត់ត្រូវខំប្រឹងមុខវិជ្ជាអីដើម្បីតម្រង់ទិសឲ្យគាត់នៅក្នុងការប្រឡងឲ្យជាប់ចានេះគឺជាសកម្មភាពដែលយើងខ្ញុំបានផ្ដល់ជូនកូនចាពេលដែលធ្វើការដឹកនាំជាក់ស្ដែងកូនតាំងពីតូចរហូតដល់15ឆ្នាំដែលមានវ័យខុសៗគ្នារបៀបហ្នឹងតើអាចដំឡូកជំទាវបានជួបបញ្ហាអស្អីខ្លះដែលយើងគិតថាជាបញ្ហាដែលគួរឲ្យគាត់សម្គាល់ ហើយតើបញ្ហានីមួយៗធ្វើការដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចដែរខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនឆ្លងកាត់បទនៅឆ្លងចាត់មេរៀននៃការចិញ្ចឹមនិងដឹកនាំកូននេះចំពោះខ្ញុំចង់និយាយថាប្រសិនបើមាតាបិតាទាំងអស់ធ្វើទៅតាមទ្រឹស្ដីវិទ្យាសាស្ត្រខ្ញុំថាឱកាសដែលយើងអាចទទួលបានផលដែលយើងចង់បានហ្នឹងប្រហែលជា ច្រើនខ្ញុំថាផលបញ្ហាមួយដែលសព្វថ្ងៃដែលខ្ញុំអាចបានគឺខ្ញុំអាណិតកូនអាណិតកូនទាំងថាម៉េចថាអាណិតកូនទាំងថាសក្តានុពលកូនមិនមែនតែកូនខ្ញុំឯងកូនប្រជាជនទូទៅគឺមានសក្តានុពលខ្ពស់ប៉ុន្តែយើងខ្វះប្រព័ន្ធ
nay cả ốp rôm nâng á để miền quân được phiệp môi để dưỡng chóng bán và cả lại này để trong bởi xong ra bánh hải trong bố con cho mình bánh hải trong bố con này mình này là con chẳng bay để khi ông bán chính chấm mà này thật khi ông bán đo chung quát nơi guidance khi ông ọt bằng riêng quát ấy và ta khi ông ái mẹ của tế quát hay bởi tỏa máu khi ông cho nơi bị khỏi quát chăm chui quát và rõ bê để gọi thời cài cái đó gọi mình bánh hải cái đó khi ông ai chui quát bán tại chỉ tu tư bởi rương riêng thật gọi riêng mình bụng cài rồi gọi riêng nơi bị bạ riêng ấy cứ gọi mình sọ mà anh đang để khi ông chọn cho mình chung thà hai đầy xem nốt số ta hai đấy mà chọn mình cả, bộc bộc trong gai quạt ỏi, bạn đây thà bật côn từ riêng ta côn prau vị thi sai đầm bay riêng, bộc cana dương riêng trong ỏi bộc cài, ta vị thi sai đây chơi vị thi sai bộc cài xem nhẹ riêng, bật côn phơ vị thi sai đang hướng ấy bên bên bộc cài, bạn được trong chia ở bộc bàn ai trong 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 ỏi cô nâng tay nè, cô đáy trong trong thân nè, cho bật trong tạ tay chưa cầm rô môi hai nâng, trong tạ tay play hai nâng. Bạn ở trong trong tư cầm bông sáu trong đằng ấy trong chơi rất play chuyện lịch buồn trong tập đo na trong thời mẹ sấn trong tập đo na trong thời chạ sang sấn trong tập đo na thời thứ ấy trong tư tập tam play nâng nhân viên nâng tự đo bao việc tự đo giang chớ nó cần vì giữ được sao stress trả cho ấy anh ấy dương mình chặt tục thay chia chia pành hà môi đại về rèn stress đây về cần tập pành hà môi ao dương dư tịt tịt anh ấy trong trong ở chỉ miệng chuồn chân bờ sân thì xua thà ta miền bảy hải xem đẹp côn trăm côn đọt đập bảy năm khi ông đăng giấy tham miền bảy hải khi ông đại miền bảy hải chúng tôi khi ông nhận tha nông can trăm côn tăng pp để quạt cát màu hồ đọt quạt bình vây đọt bảy năm ở vậy để chia chia bảy hải xem đẹp khuôn khi ông cứ ca xoay nhồi ông pì chật lật bọc côn ni mùi ni mùi chả cứ phương mấy đồng bài ao dương ai pra à rồi biếp nơi nông ca để đặt nòm quạt á thật ta dương cua pra rồi biếp đặt nòm bài tự che rồi bài đáu rồi đáu phong tự che phong rồi coi vàng đôi mặt đấy chả đồng bài ao rồi phụ ấy cô thì mua ở đôi kia tì chả con khác quạt cho chật phải em chả con khác quạt cho chật ca đài dương lượng thực chất và thay em được nông ca chùm rồi nhớ quạt phơ với muối chàng chấn ní cứ chia ca lòng bạ muối đài từ bốn dương của bạ chia bị xét nó bê để quạt chiên cho đào vây bên chùm tống á chà nâng canh tay của bạ tiệt nơi nông ca để dương thử xoay vô hay nâng thơ mắt vô bị quạt ở bàn cho bà chà phụ ấy ní cứ chia chùm rồi muối đài xong khánh cái này dương ọt vô bị cốn dương cầu của bạn nông ca vô luôn ái nằm bấy pra vị thi sát nơi nông ca đặt nón cho mùi nâng cầu đài chà chân ní cứ chơi cho mệt mùi đài ní nhóm cặp xong qua khơi chà bất cứ miên ba nhà nơi về để đặt nón côn nhà một họ là đôi chìa côn bị bạ nơi nông ca ní cọt mần cọt đục ca ní rư mùi cọt cọt mần sờ lạnh khnì rư mùi cọt cọt miên ba nhà tơ linh game đẹp đặc lang rư cọ ấy ta miên tiếp đây nhóm tôi tại mình chưa tham bảo sân thì đặt đom côn hỏi khâm liên bành hà để thở chuột cái này để khi ông chọn chỉ chuột thà khi ông khơi lư số đấy ập sạ thà côn liền game côn thôi này cái này để khi ông chọn ở miền đa bị đa thà ca liền game mình lọ đấy mà ca liền game thưa ơi cultivate brain và đọc brain nữa ở thứ ca ở kịch mà chắc mà côn nó bảo khi ông phép thà khi mình ham mình ao lên game thì phần tay phải ra chơi đồ bảo bụng mà đái cứ ăn miên pan cả bản ní cứ chỉ như mình thà bản sinh chỉ thưa ấy cái đói dương ăn miên pan cả miên này thà dương treo đầm bay nâng tự tua cả phải ra chơi còn khi lên game phần tay lên bị mau na đau mau na bạn mau na riêng mau na thơ homework mau na nhâm bài mau na kinh hãy xem số thật ta chỉ ở bụng mà đái thở miên tua nít tì ấy mùi tiệt tua nít tí tam chui quạt ta quạt miên cổ rụp tới tam phanh ca ọt ta mơ ấy sầm khẳng đấy mà nhóm ta mơ ấy mơ là tập hò sân mơ là tập hò sân bà sân bà là tập hò lại quạt riêng là ồ bà chị ạ thầm ấy bà tụi bây quạt lên game thôi chó thầm bì lên lơ mau thôi chó thì họ dương ọt đăng bà ta là tập hò này tay là ồ chừng chân miên ấy thà ca lên là bà quạt ấy miên ấy thà mình bà quạt tới đó ca sạc xa là bà quạt thì bạn bản thân sầm khăn bấm phốt cứ ta mơ phanh ca để cọt miền chứ con bắc hiếm miền rồi bài ca miền ấy ở khiếm
mà bằng cái nơi tôi túi để khiêm phép những cái nơi tôi túi khiêm thích quá chứ là nghĩ láng thằng mà chuột khiêm hay rì ca phép khiêm và tại lấy quá thông thông mày chứ khiêm lên thích quá rồi để khiêm phép chứ khiêm đô khiêm đô rồi biết đặt nom được cực cực bạn chứ bằng ngày khối tiết ở lấy quá chô sẽ coi chia lại vậy bạn chô sẽ coi chia lại không thể thư ấy mới quạt không nói sao tại mỗi cứ ạch vai quạt bạn chứ ạch vai quạt chứ không khai tới chỉ advisor bạn cả vì nơi primary school không chỉ teacher chứ chúng ở bụng này thì thời tại process thì thời tại đầu bạn lấy không lực thì họ chạy sẽ đầy mùi à lấy bởi ai con chai lùi số tham mẹ đa bởi đa thì đang thật con dụng lùi từ chai nên trăm trời đại được bạn miên thanh tụi bây giờ lấy thật quả miên thanh cao ở dương ở thanh cao ở dương quả chai mà ngay mà mơn chai lùi bạn chúng khi nhóm copy ở bụng đại kế chúng ở bụng đại kế ao lôi từ chai khi nhóm ăn ao lôi từ chai thì quạt rơi tại thứ pan ca ở khi nhóm quạt trong ban lôi bỏ màn chứ mà nhóm tập bừng riêng con ao con rơi ca mình men ao con xong thì hãy không niêm chỉ ở bụng đại rơi tại ao con ở group và từ group nó group xem đẹp dọc từ prapra lơ sẽ cái đây rơi ca chiêm mua được hàng bạn vấn đề xua thà bật quạt chai thở ọt à lấy quạt sông dưỡng thay từ chai nhằm bài tay bà quạt dô lưới từ thư ếp xuyên dưỡng đăng ọt dưỡng ọt đăng thì bần tay quạt thử thế miên rô bài cả bần tay quạt ách phô bàn bần tay à lấy dưỡng phở technology khi nữ dưỡng khi nhóm thử từ hiện technology tiệt bạn à lấy bông bị phía xa mới quạt thả lấy dưỡng ách bàn ọt bần tay quạt trời mà dưỡng mình thả nơi xả lá cái miên toàn miên ở nâng nạp ba bật xin chứ xả lá quạt miên tiết dưỡng phở xảy bông bùi quạt thấy thay phê bà phê rứa ai ABA quạt mọc bạn chân quạt trái phở nâng chân phê là quạt phở nâng report chân đăng tặng quạt trái mau nè quạt trái lợi chân mơ quạt tặng bạn nâng chạy ở bụng đáy chùi mơ nâng mình mơ đầm mây chạp cầm hoa quạt ấy bởi tên mơ đầm mây chùi quạt thơ mách ở bán trầm trầm chân ở bụng đáy thật thơ ấy riêng technology bạn chân bạn ở bụng đáy có riêng đấy mà em chân gọi riêng đấy mà dân thử tới riêng hay con có thử tới riêng chứ dân riêng mà tới tình tâm kia dân chết đôi kia đâm bây chui kia tới vinh tâm mà mà chứ mà trong chuẩn bị chúng ta bảo khi ông dạy bị mê riêng trong buộc con khi ông chẳng bấy khi ông ở đại miền ở vậy để trong đuôi chất trong dạy tha anh đất con thà mấy anh đất con thà person mà miền propoan ọp rùm để lo chiến đi miền này thà bài dịch sắc đa nụ bồn bạc con khi ông bài dịch ai có bố chiến đi lúc kiến thức mình đã chọn bằng thầm tiếng mà như lúc rồi thá lực lan thà ta thua bé con đại quạt à chua khnì on chặt khnì con chồng nào con tặng bay chẳng nghe được chỉ cà bớt bớt sân chỉ ao thà quạt chua khnì mỏng nút ọt tí mình đang bớt sân chỉ cà pin nơi mình khmến anh đang quạt à bạc cài khnì là chả đại sa quạt ọt yul bị khnì ọt toàn yul bị khnì mình tay nick nhom yul thà nick cứ chỉ tập bạc cài mới bỏ dương chỉ bụng mặt đài chả đại nơi khnông khlom xá khơi gì ông pi chặt chỉ bụng mặt đài á chả đại gì ông pi thà ta thử đo đây sơn lạnh năng nhạc đôi mặt đất chả đầm bay ao cốn mơ khơi phía phía cùng rú nắng do ta nó vọt chả sản lãnh khuôn ái có đôi chia đo đây sản lãnh tại nhà đầu tây hình nâng cá thưa đo là chia sài chà ao nhà trung bình khuôn là về đại miền cầm hồ chà chắc bao nhiêu mình đo nơi đây sản lãnh chà ta mình dạy cá bắt đầu là cốt hay nâng thưa phía chia cùng rù chia bạch chàm nông cá bắt đầu đây sản lãnh nâng ở cốt chà chắc khơi tha cặp mình thôi chà bắt đầu cầm rạch muối để dường ai ta tua vô bàn chà nó với đại ai đâm nâng lúc chồng tiêu chập đại khỉ ai thà đâm bảy chín năm rồi còn đập bầm buồn chín năm mòn đi ai gì mà phay mùi chín năm mới bị phu côn đâm bảy đâm phở xem đã lướn bị phu khèn nó với lướn đâm bảy hay đâm phở nó có nóng chi vật này à pì bị pì bật tam trong lư ai đâm đại tai đại minh bật sát tha mà phay mùi chín năm nó cứ ở chơi xuôi khỉ chắc lúc chồng tiêu bất tiêu rừng nè và sân chia lúc khu tha xua nhóm tha thlop chú lúc này ớt chà nên nhóm xong chú lại tha ớt thlop tế vấn tay bà xua tha thlop ạ ơn chất khu này ớt chà thlop chà bố ấy
chỉ vật luôn nơi bị chạm thay ngay tại anh ta miền khá hài mình thả bà sinh dương phép cái tháng đại là chú khá niêm đại là ăn chất khá niêm ấy cái thả dương phô ấy chả anh chẳng bà sinh chỉ xuống nhóm tham miền ớt cứ miền thuộc ăn chất khá niêm khá chả bình tái ở vậy đại là dương phía dìm cái phái chả cứ dương dô ảnh ứng vị trí ở cả mỗi nơi khá nông ca để dương đó ca vô chất khá niêm tử vinh tử màu đó đây sẽ lãnh đó là chia sai khá niêm tử vinh tử màu chả anh chẳng ở nhưng cái tha nick cứ chơi chậm nổi muối đài làm trên từ bồn phớt cứ ca cướp hay cướp nâng mền ban này tha khi nhóm cướp từ quạt té cứ quạt có cướp khi nhóm mình đã dưng cướp như từ bên từ màu đài chia chậm nổi muối đài chia chậm nổi tiếp tiếp cả mền ban hắn nhóm không mền chiên quạt nhóm không mền mền đấy là khu chăng miền đại khi nhóm mình nhẹ cướp quạt đài chia chặt tôm mền thì chăng quạt có thể cướp nhóm đài cướp nơi khnóng cướp nơi mặt tệ dục bó cơ rộp nơi ca mẹ chất thua với muối nông ca cho rùm cho mùi quạt chả nâng chứ cho nạch mùi cho nạch tiếp bí tệ tôn cho mùi nâng ca ao tâm lại chả chắc nơi bê na đài thoa mặt đá nơi bê đại dương thua ca nghe stress kháng tay thì miên ca đại dương tăng nơi khăn nông hà rộng bó dương chả chắc cho nạch ní đồng bây dương chia tháng cùng ao miên ca ăn chất khnia để xa kê ăn ao đầm lại dương cái ăn dậy hồi dương thì hồi á chả chấn dương phía dương thương mấy vô bị quát ao đầm lại khnia từ bên từ màu đại chi chân đặt muối ban đây tha dương đo mệt ta ao khnia chả chấn nhom cọp đo chun quát quát cọp đo chun nhom chả nâng cứ từ bên từ màu đại dương miền biển mùi để quạt lực là những bi partnership những partnership chẳng nông ca thuê pan ca chẳng nông ca để đo đây sờ lánh cơ thể tay chập tay khnia nông ca dồi bị kia từ bên từ máu gọi đôi chía bắt đầu đây là nhà kia từ bên từ máu cho nên mới tiết cứ ca chưa chẹt chả ca chưa tục chật chưa chẹt lời kia chả nâng có chia cả ta môi sầm khán đèn non ao dương à thương mất cùng ao miền ca on chật kia đài chả phù cho nên nít có chia cho mình mười đài sầm khán đấy để bản thân dự áp chưa chẹt kia nâng cô một bạn nơi con ca để dương mờ một kia gọi đôi chia vừa ca nghe hiệp trong co sang khổ sang nâng to từ một kiệt hành chẳng hết á chà chẳng bật sân chị ai đọc em bật thay em ai bật thay em bàn chúng nơi kể chọn năm ồ ai đọc tha một phi môi cho năm mình chua khăn ní tha on chất nhưng chưa tha về nó khăn on chất mượt khơi nhỉ nó chua khăn ní tha miên giả cam tiếp để dương mơ khơi chà. tao thơ mấy ôi mà nốt pi nè đại cái hơi thấp phút pi xin cái này bao hoài say sạp tại chỗ nơi chỗ mũi cái hơi tơ chia bọc pi môi cho nam tại mình chua cái này tao vẫn chơi luôn thà xong bây mình chỉ mũi quá thì khi nhóm chụp mình khéo bị quá có khi bạn chua đây bạn hai đầy yêu xu với hai đầy không riêng chớ nè mà hai không squat bị chụp luộc hai không tay để dọa côn khi ông chứ mà không chưa ta côn nhưng mà chua cái này đây bạn chùm lúa mà bị bịa chờ nó mà bị bịa tham mà lúa đã chùm nè bắt sắp kê thế mà mò miên nè rừng rú ha bà chừng lơ chùm lúa mình chẳng ấy chừng lơ lùng ngùng sắp lo ơ rô linh chừng bịa chùm lúa nó bịa không ai bởi dương dọc khiêm dọc mà kết quá mình sắp hơi nà xế khiêm dọc mà ăn ở lại của nó ấy nhé chừng mà lúa đã chứ lúa cứ chứ mà lúa ăn bầm phọt mà nước miền nè, mà nước rừng ru, mà nước lửng ngông, mà nước linh mỏng, chua hoài mỏng. Bạn, nhưng về thì ca ngày này thật, tao không chua đam bay ấy. Chua đam bay ấy, chua đam bay rồi chua đam bay ấy. Bạn. Ở với đại chứa mê riêng đưa bọt bì xoan. Bỏ ai đâm lâu chùm tiêu, đại dương khơi anh thà, cà nà bồ dương mình chua khnếp mà bì dương xa lành khả nế. Chẳng ai để dễ nây mới tiết tha. Tao dân đó ca sở lãnh ở khả nên dạng mấy bàn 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 dương ai tha vì ở chú khả nên khiêm tha sở lãnh, bị sở lãnh cũng ở dương dương khó bị sở lãnh mình là khả nông chất dương và đây mà nó bị nhạc bay khả nên cứ bay đời xa tùm nẹ tùm nâu này, relation này mình bên bay đời xa ca sở lãnh này chứ mà mình cũng ở dương khó chẳng bị nhạc dương mình ca sở lãnh hình rồi quát phở bị sở lãnh khi mà nâng quát sở lãnh nhầm bà nà thế vốn nó khả nông chất bác quát thế mưa ớt khơi thế bạn
khiêm thà khiêm sờ lạnh quát anh nhớ ở dương giờ khiêm sờ lạnh quát nơi không chặt bạc khiêm tê quát mơ ở khiêm mặt khơi tê tại relation mơ khơi chứ mà nước để break cái này nước để bay cái này nước bay ở relation tê bạn chứ dương tiền pít đã được chọn chứ chùm luộc cát mau bị ấy mau pê đại sờ lạnh ở trời cả cục cường này tại pê relation trời cả đất non được cục cường một bạn khi nữa tại mà nước tháng bà hai chỉ kê lên sờ lạnh khi mới ban chỉ kê bay mà giờ mình men thế mình men đời xa ca sờ lạnh cứ đời xa tùng ca tùng đẹp tùng nâu nước trời pressure một bạn chứ mà trong thời dương pi nè tiếp đôi chuyện nè rosy chứ mà những gì mà như thế dương invest cho mùi kia dương invest cho mùi kia dương miếng cô đang mùi ruộng cho mùi kia chương pi để dương chập đại kia dương thời dương co sang cru sa mũi ở miếng sụp hẹ miếng cồn bột nắng trồng rong trồng rạn nhưng bạn đã lùi dương đại những đại bạn đã tôn phi thì vô rồi mình chẳng mà chứ mà dương bay kia cứ đời xa dương cục cồn ca cục cồn bao nhiêu nắng mình lo ta bạn hay hai đấy ở lớp kim độ thì họ hai đấy dương invest invest ban và hỗ trợ tập bay ấy nè bạn mình có bị ban quân xã thì anh nữa chúng ta mình hướng rụp sông phố mình chỉ chứ mình không giải đọc xua chứ không chạy một tiệt sen pram để thưa our relation rừng mùa bạn bị ta sông phố just by eye thật này thì mà sen nâng này thì bà vợ toàn này nịch thế bà chân cầm ao dương khá còn dương chưa lắm á bà chân mà trong tha xây cái đói trong song song chuẩn bị chúng ta xây cái đói cả mau bị cá sắc xa riêng sâu bà riêng sâu thái chân mà trong tha riêng sâu thái bàn cùng cô hai tiêm tiền nữ Monesica bị tham Monesica mình đi thắc cả đằng khó đằng trần nè khá riêng cô men tại con mình bắt gặp thá miền Monesica đó bà à lấy nước này khi ông chồng chuẩn bị chuồng này nè hay khi ông mẹ chui luôn chum ắt chui luôn chum mới quạt con cũng khi ông ắt chui luôn đây bạn khi ông ắt chui luôn mới quạt đây hay khi ông phép con thả bạc con chui luôn kia con từng từng pi lại đang cứ chỉ một nước ăn đôi kia con mơ bao ơi mơ là mơ à so nó hay gì bạc con từng pi chui luôn kia mà bạc đằng khi ông á pi lại đang bạc đằng khi ông á con anh từng pi này ăn đôi kia bao đang cắt xích đây mấy kì bạn còn anh thôi từng lập tới bên mà còn anh lúc nãy còn anh từng lập tới bên từng kết thả ta còn anh xong chỉ mình nuôi miền nhé mình nuôi đèn chùm nhé mình nuôi lưng ngôn nên mình nuôi mẹ nó kết luôn anh ta bạn một vật phép trong thế ấy trong miền ấy đó sẽ bậc trong đó sẽ nhưng phép ta côn tiền pin nhé chỉ mình nuôi ăn mầm phật miền ấy thật đó tiền đó miền ấy thật đó chứ mà nhưng ta trong pin nhé ai còn mơ lại nè trong miền ta thì chơi khi chúng ta trong gì khi lên trong gì ấy chúng ta phải ta ai còn sập chắc bởi sao chỉ riêng mơ ta khơi nước non sông cùng mình phiệp đại bộ cọt chuyên từ đó cả bạch bạ được coi chú luộc nên nắng chỉ ca cọt sông có tại đó mơ khơi tham mong bị ấy mà non mọi mà đủ chú luộc nên được coi chuyên từ đó cả bạch bạ chỉ ca đấy ở trong chạy rum lệ đại phía sau không ai chịu mất năng thập bộ mà như cái ta hijacks hijack bảo phải tham mình emotional hijack economical hijack viết cái chọ vô dương mà plan đúng không để dương thả rom dương tụt bát bán á bạn chân bạn trong trong chuẩn bị bom ôn thành trẻ thả xong mọi bom ôn tìm mũi nè khá thả mau bị mình nước ọt trẻ kịch chỉ hướng mua gì kịch nước ọt toàn đo lên mà mình nước thầm tại kịch đó chấm hiên nơi clay lão gì khỏi bị kịch hai vị phịa bạn chúng bạn không ai nơi đây dương hiện nơi high school dương hiện kinh nghiệm về chia cái áo dương kịch tại dương tại đó sẽ coi về chia lấy cái áo dương ấy cái áo dương riêng statistic áo dương chơi vị phịa bạn tại vì hai chắc về hai chặng nè kịch nữa đó toàn man vị phịa bạn chấm lượng ủy thi học chấm lượng ủy thi học đấy chấm lượng trả trả sai mùi ủy thi học thắc chấm từ bị tiếc từ thực từ bị tiếc chấm từ dục dục này là em từ màu nè màu bị thi bỏ lục là tha nè nhớ đấy tớ đó tớ với có tham mệnh mấy chạp màu mẹ màu mãn thư ca nữa ủa tí hó đấy đó những chung kích ạ chống chung kích ạ chống không tớ thư ca hay chọp mùi đọc rọt thà tớ mẹ đa lên nhá hay mà đói mà thư xâm đầy chẳng nhớ đấy những chung kích ạ thế đấy mà thà bà đây bà đàn chẳng à nước ban thầm tớ kích nước vọt vì cổ thân nào vì hai chạp mà plan nữa bạn dương kích thầy dương thử mấy có cái gì khó
tại bởi dương vị phía anh tịch để nó cho à cất nó cho vị phía vị phía ta hai đấy ban kia thôi anh chẳng lời dương bạn ấy chẳng transform à vị trí miền nó ao tới chiều vị trí miền phim cái này và hai chữ cái kết tha vì chụp bê và hai chữ cái prui bà rắm bị rương ấy cứ thế nào cái prui bà rắm prui bà rắm prui bà rắm này chẳng những đồ than là phim nó phim bạn bởi cái mến chưa bọc bôn dương cái mình dây ao dương thì bạn đôi nhà khác bạn thấy việc cho mà nhưng thật bởi mình nước từng pi nãy nó chạy kết hai vị phía đôi kia ở trong luôn rồi bạn thấy bởi sân chỉ mặc hàng trăng mặc hàng thì ở trăng có trong luôn nó bỏ miền này bạn đấy bạn anh nói này không chẳng nhận chắc bạn mình nước thở thứ ấy mình nước thở chạy kết hai mình nước thở chạy vị phía trước cái lại những đây chấm bôi lục chấm tiểu dương chưa than được phơ can được của xuống cách can ở đấy có bàn mờ khơi vì phiếp đầy mà nụ ai tham miên tùm nó rồi có chuyên tới đó cả bảy bạn khả nền ta lúc kiểm tiêu bàn mơ khơi ta thơm mấy đầm mấy cầm ọ ở bì mê đi nì bọt bì sao nó ngại ta vô tha thơm mấy đầm mấy cầm ọ mà nụ chuyên tới đó cả lai nha khả nền tại tôn chung môi chân lịch nâng ở vậy đã chia hạt phó bà này tha nó phải đầy mà nụ miên chùm lùa rồi có mình vô bì khả nền cứ bởi vậy tới ai thà mau pi mình nẹt trong chân nhà riêng riêng luôn đội đại quạt bàn lực làng chừng chừng person bà nông trầm nóng đại cu dường pi nẹt chả miên mình nẹt đại thà trong chân nhà bên mình nẹt tiết đại thà bộ trong chân nhà vô cho chừng nhất nhé chả mình thà thử tập cái như thế tê nắng nhom thử tập chân nhà hàng đi mình nẹt tiết tháng nhom thử tập chân nhà đài chừng tôi chỉ cả ba tầng kịch này vậy chứ mà sân chia miền mà nẹt đại kháng nẹt tiết thử ọt chả nhưng chăm bịa đại là chả lũ ao po bịa đại nhom cá nè chả mà sân chia miền cá đại mà sân chia miền mà nẹt kháng mà nẹt tiết thử không ọt chả phần tái nên nhom vô tha rước cô mùi tiết cứ mau bị dương ọt vô bị kia chả bớt sân chỉ dùng yol bị khné sai yol pi cái hai thà ở phep bắt đẻ cả là rồi bỏ bọc cột nằng nông niêm một tí họ thà nông niêm khi nhóm chia hẹ gì mà rút nông niêm khi nhóm chia mà đai mà rút hay nông niêm khi nhóm chia một trai đi chia mà rụm đai thừa càng nghĩa một bên càng nghĩa nơi khang khéo bắt đẻ chả hay đập bê tu này ti chia mà đai cứ thở tai mờ thai toàn côn chả hay tu này ti chia bốn cứ thở tai vô chất sản lãnh đôi chi thay tôm vô chất tục đại chi mùi nâng xoa mây chẳng hắn là khu chẳng chẳng bà này tha ca vô lòng bì khuôn ái hay nâng ca vô lòng bì ạ tạ sinh nhàn rồi bỏ nẹ đẹp bẹp bọn chỉ xét nơi khuôn krom kru xa hay nâng nẹ mà nụ đại nơi chung vinh khuôn dương nâng cứ chia cả ta môi chăm bạch đại tên nâng dân đăng tha ta dân chọn bàn ấy dân thử ca ấy hỏi kê chọn bàn ấy kê miên bàn hà ấy khác đại kê chụp bật tết bộ trưởng nội nếu mà sân dương ập vô pi trưởng nội chẳng ăn nắng tết cứ thôi ao ý à ca đại dương kịch chơi lơ rư kịch lơ từ lơ trưởng nội giải thang chúng các cái âm minh kịch nâng phó và đại dương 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 kịch lơ trưởng nội nâng hái hái tôi chỉ đam hát đại ca đại bằng cò tôi chỉ chung luôn tay mặt đòn chàng chấn ở vậy đại nhung đo tôi chung được khu tam sầm nụ nâng vén cứ thì mỗi sai vô pi khuôn ai chẳng đơn thật ta chất khuôn ai nâng dạng đôi mặt đệch chả bị chôm một chùm mùi nâng ở bàn nhà đài ở cả miền láng có đôi chia sai nhiều bị bục cột đền ở chùm vinh luôn chỉ biết đây cù bao dướng cầu bao dướng chả nâng nẹ đài ruột nơi cầu là bộ tùm mùi nâng thật tá ở với đây chia tùm rợ ca và đây chia bàn nhà bọc quạt để quạt ai miến hà nâng bị chia chùm nội mũi đại dương vô bị khnía tùm vinh tùm màu chia rư cột mùi đại sầm khánh hai bà sân chỉ miền bàn nhà ấy cứ dương đặt lơ tộc thì chơi khnía chả sai rộ đầm nó sai ruộng khnía chả hãy cắt bằng thoi nó về để mà thả miền hai chặt ấy mùi cả làng chấn cái miền vị thi nông ca cướp cồn thương mấy cùng áo ấy miền là hai chặt nương màu chả cướp cồn cùng hằng bao dương là về để cả liền cả làng phim phim nấn chả về khác cái áo hộp lề rừng mùi cồ dương từ tam bọc cồn mà nẹt chả ai từ nẹt khác phở vị thi thả ba tệ tôn cho mùi nâng ca cho chơi nếu vừa rồi chơi tới non tay ca tới chơi chùm lưu hình chấn bà sấn đọ thôi hiện luôn vô tới kịch bị chà nạp mà dạ sân tới anh nâng có chia đồng nọ sai mùi đài chả chấn ở vậy đây nên khi nhông chân sân khai màu vĩnh cứ
tìm mối xoay nhô bị khuôn ai chứ bác xoay nhô lòng bì nẹ bẹp bọn nơi nông đại relation cho mùi nâng dưỡng nâng hai cậu đôi chia cực cồn khuôn ai chả cực cồn cứ cực cồn à rộng khuôn ai bất lương trọng ọt nâng hạ bất đôi chìa rương đại viên miên ca lùm bạ đại dương chưa tha mà nụ đại chưa dùng xoay nhô khuôn ai xoay nhô bị đại cu cực cồn khuôn ai nâng cứ viết tay từ miên ca lùm bạ hay chẳng hỡi nước nông nay đại dương chẳng đắng nắng tha đôi chỗ thọ thà lỡ đôi chìa ai đón ban đồ khơi nở bởi xem xem gì cho đã ai chú ý thôi ở cửa xa mùi nắng mình miên chùm đuộc khỉ ai thật tu sĩ con miên phiệp à on chất được gọi về miên tàn cạn miên cho ai vậy ta mình nuôi chiên từ đó cả bài bản đúng không ạ đâm ấy cầm oi cọt bài bản ta đã tháng năm ấy đại đại sầm khăn bẩm phật tụp cầm oi việt chiên từ đó cả bài bản được không chị miệng chun chứ đâm bấy phở ơi tùm nẹ tùm nồng nâng thế phiếp miền này thác quát rồi chạy cục cồng vía bị thác quát rồi chạy cục cồng vía miền này thác quát rồi tại miền phiếp chịu với chịu miền miền chịu với chịu miền ta mũi nó cột miền này than nơi pe đại đầy phở với mùi đại bẩm pin rồi thì hói nè đòi bẩm pin từ lâu bẩm pin từ đô nâng đô à phiếp ạ với chịu miền rồi bọc ở đấy ao tư chịu với chịu miền hãy bỏ bẩm pin phở nâng mà lâu ở đấy đây từ đô ở nông phiêm thà ao tới chị ấy ao tới chía phiệp chịu vịt miền tí pi ca đại squat cầm ho cứ chỉ ti bằng chọc này roa chùm luộc tiền ngọ ca đại squat cầm ho cứ chỉ ti bằng chọc này roa chùm luộc tiền ngọ rư tụ bây dương mình khó cả đời dương mình khó cả đời ta dương sốc chất bằng chọc đòi pra vì thế nào vì thi xong tối nó cứ bằng chọc mà chẳng bằng khi ông prap quạt không niệm quạt thì đi phải là gì bảo khi ông cái đói khi ông cái đói côn khi ông cái đói khi ông prap than nơi pe đại kỳ thưa ở vậy khó lừa côn rồi côn thưa khó lừa kỳ đói complete chủng hiên đầm bồ một phật sông tổ nơi pe đang cầm hưng ấy có đây mà hãy khi ông ban bậc căn cho bản nấng đấy hãy khi ông sông mở đôi thả nít cứ chia khi ông đang gì ăn nấng ăn muối nấng cứ chia cùng ru muối đại khi ông ban bị ở bọc khi ông đây ở bộ khiêm thập pe để cô miền bảy hạ ấy nơi tam đong phơi nơi lạnh nà cả đời muôn kề cùng a trong chne trong chành cùng a rock khó nương rock trời mà sống tổ chẳng khiêm lợi của thì họ mùi person bạc khiêm đăng tha chờ rất một bốn khiêm cứ quạt cát của thì họ cho tại lơ mau tại ấy phải chỉ quạt khăn à của thì họ nữa chẳng pe đang ngày nâng khiêm tới đọc tia dục liền cùng a ở quan gì cùng a ở quan gì khi ông đăng tài quạt khăn ở thì ho đấy nè khi ông tập đọc tiệc đấy khi ông xong tô phim rước khi ông tu sập một bong xong tô ở ngày nâng bong hiện chưa tới giờ tại sao bong chọp cho mùi cầm bị thi lặng lặng mà này xong tô bịa xong tô mà mặn cứ chỉ ti bệnh chọp này chùm lúa này ngay bàn tay được chăm tha nhưng mà nước trắng chứ nè này hai cứ chỉ chùm lúa bởi như thế trắng chứ nè cứ bị ở chùm lúa hay sầm nuối nữa, khi ông thầy xua đây, đây lục thà chảo xua đường đây bập bùn đấy, khi ông xua thà ta đây bập bùn chẳng, chong chen nha, chan chen nha, đam bay ấy, ní chưa sầm nuối bắc trong mình, ní chưa sầm nuối này khi ông chầm lại, chưa sầm nuối bắc trong xua bị chẹt, bờ lục ra thà chưa đây bập bùn mới nhầm xua bị chẹt tới mình, thà ta nè đây chưa lục nè, không đây bập bùn nữa, đam bay ấy, chen nha tới ban ấy khi ông xua mà mình, đẹp trong mình, buộc khi ông ở đây khơi ban chen nha ấy, ở ban tại ấp te, chẹt te mũi. Bạn đã che lan môi mà nữa bạn đã bay ba bay ấy chôn một tí pe thở chai lôi chai cắt khmạc kê thua thứ ấy nhưng khi chăm chờ hai bờ sân chị đo ti bằng chọc để dương mình ai được nữa lẽ khăn khla cứ mình men thay dương thở tại nơi chỉ mùi kia đi và tại lẽ khăn khla và hai chi mình ai nơi chỉ mùi kia bạn tại đó sai đó sân tệ vị thị công prai chùm luôn miền này thay tụi bay dương bay kia cả nói có ca rộp an nơi tại miền đó đây đôi dương đặt lùi hồ si chứ và đây thái dương mình ai hồ si cho mùi kia bàn tiệt tế chân dương bay cầm hồn kia và tay dương nơi tại rộp án kia đó đã chung lúc ăn miên thì và tay dương ai break bàn chứ mà khi ông phép ta sạch đây sẽ lãnh với ai break bàn thì tại relation ai break bàn bàn relation nó vì cái hai ta vì tôi tại vì miên nào vậy đã bị inside bàn việc bắt cao từ outside việc mình ai đời thà thì lấy dân xịp năng cạo làng càng cái đá bờ sân chìa càng nông việc bình chìa mà hỏi việc ở đây anh mong bây giờ đi vô chỉ làm ta lộ ra thà biết thà sờ lánh
dương ai sẽ lãnh nhận na các bạn đây phần đó không chặt dương này bạn chẳng mà này khác ưu tiên ta lấy dương phần là chỉ tạm lấy chúng ta có ưu tiên có trẻ tha mời mời kê mấy ưu tiên họ như vậy mơ cái sơn lanh nhỉ, ta sơn lanh nông chất à, hay quất có ai mơ cái sơn lanh nội chiến bài, với sơn lanh nông chất à, còn tại pi này những bạn nó sơn lanh nông chất đấy, bạn ban tùm nẹt tùm nong mấy cái thì, tại dương mình thấm ta sơn lanh đấy, dương bạn bằng cao chứ tùm nẹt tùm nong, nó cao tùm nẹt tùm nong, bạn, cái cao sơn lanh miếng sơn lanh ta, tụi bây dương đặt tùm nẹt tùm nong mấy, ta cao sơn lanh nó bao nhiêu nơi ta sơn lanh cái này bạn, và ta dương lên miếng tùm nẹt tùm nong bạn, chứ mà cái ta khiêm trọng kiểu đấy đấy tha miền đại khá tha dịch đây sơn lành khá ai chiên từ khu pì nắng á ba từ đấy đẹp ấy ba bớt sân chia score kia từ bốn bớt sân bây giờ ao cái pa bán ao cái pa bán touch miền đấy tha yes nâng châu từ nóng chảy tụm nẹt tụm nóng play pì bộ ớt pa thế còn sơn lành này tụm nẹt tụm nóng play ấy sơn lành play chật bạn anh không biết chỉ từ đây mình mới nên ai chỉ viên ban thì bạn tại dương ao cái ba dương ban miền này thái chỉ sinh nhà mới bị chạy thầm ấy miền này thái dương từ tua dốc nới tùng nẹt tùng nón lại bị tại vì chẳng chất sờ lạnh phải cài vậy ok mỗi tiếng nhóm kết tha có chỉ riêng kết tha đôi chỉ riêng chung lại đấy đại tha bạn chưa cu sờ co đại tha mình chú lúc khá bê khá lạc khám ai dưỡng tay đây này dễ bị chàn thông riêu tay tại miền đồn đóm hơi chân kiên bà ná về tay tại bà lưu bà tẹt nâng chúng kết tháp bờ sân chị ạ còn bạn đi chui chạy đồng lê tư sân cung mình được chết bỏ dưỡng với chữ rương mùi đó là lúc đó thang khi ông đợi miền khi ông chia mê riêng mà đi làm chạy này khi ông chọn phần đam tới thang khi miền ấy mình nuốt phơi mình bán này bạn khi miền ấy đây mình nuốt phơi bán này khả năng pe kha tiêm tiền được pe về lý pe kha dương ở miền ở cả đường phơi hay về thì cá này khi ông chọn thì chạy chủ đại thang chỉ vật bọc khi ông nơi sao pe kha